Etii ntae teyie arashu tena serian. Itu aikata ntae idamumu ajo king'oru ai oitoi nikindim aiborie emuratare oontoyie nikintaas enkias naitaasi kuna selenken kake mee endung'oto osesen teneton ntae itu ibau naa ina eton ntae itu ibau inewueji naa ning'orunyenye ai oitoi naitaasi naa kuna selenken kake pemedung'i iseseni kake peimaa ake sinche sherehe neeta ake irmaasai sherehe amu kegol naa kudake orkuak irkulie kuak tenemees ake irmaasai enaa nai teneesi sherehe toonkang'itie. Itadamutua ai damunoto naijo ina? Ee, keetae taata te kanisa entoki naji alternative way, rite of passage. Naa nkanisani naipanga openy, neeku keton taadii ninye Enkai taata ina peekimpatu ilarikok loonkanisani ninche tenakata ogira aretu iyiok tine peekintopuku tende. Naa ina nai piidol peejo emtangasaji nchere keton etii iltung'anak otii kanisa oosita ukeketaji ina siai ake. Kake ore ina lelo tung'anak naa keeta nai iltung'anak kutiti nyoo enkirukoto. Kake ore peekiyau on board pookin kanisa naa keponu iltung'anak, etaa dii kekurru mekure etii entoki naitangasai taata metayiolou ajo keesitai ina bae. Kake eton itu itumutumu ajo ena kias kintaas entito peeku ilepa sinye amu keji naa duo oshi ore oshi tormaasai duo naa kibelieve ninche ajo ore tenemurati eselenkei netubulua neshomo ai roruata. Eton itu idamumu ajo ena toki kintaas. Angela, ashe oleng. Ore ekiamini iyiok aajo meetae duo enkoitoi sidai naitai entito enkitok nadupa nalang'u enkisuma. Neeku ore enkoitoi nai naishaa peimaa entito peelotu aaku enkitok sidai tolosho lenye naa peishori enkisuma, peishori meshomo sukuul. Amu ore emurati entito memitiki yaani meisho nai entito mafunzo nai pookin naitaji peeku enkitok. Kedung'i ake osesen kake meeta mafundisho. Naa tenemurati ninye ata enkerai naata ilarin 10 meeku ade enkitok. Kake tenisumi enkerai nelo mpaka college naa ore eidip university ashu college netaa oltung'ani oyiolo ntokitin kumok, netaa oltung'ani nai olotu aramat olosho lenye. Neeku ore iyiok nai kira community advocates ekijoki community maisuma ntoyie, neme ntoyie dii ninye ake maisuma nkera pookin amu inakata elotu osina asinanisho aishunye tolosho lang'. Nijokiki maisuma. Ee, nikijoki maisuma ntoyie naa ekiata programs naisupport inkera te sukuul. Ore kwa mfano ekiata partners enaa ele turrur oji Nashipai Maasai Community Projects neesita esiai nagira aisupport inkera meisumata te sukuul naji Naning'oi Boarding School. Neeku ekigira aisupport sukuulini nikiya projects sukuulini naishooyo enaa sanitary towels nikias mentorship ayakikisha ajo kisuma kuna kera aitransit kutoka level nabo mpaka enkae. Nepuku te primary nelo secondary nelo college. Neeku ekigira aretokino ontoiwuo aisho nkera mawaidha anaa mentorship nikisupport sii te sanitary materials. Naserian, kajo itodua sii ajo ore esiai naijo duo nai enkisuma nisiadaka apa yiok enaa irmaasai etuoki aibung enkisuma idipa iltung'anak apa aibung'a. Idolta iyie ajo ore nai ena siai nai emuratare oontoyie eton ake egirai kigira taata enaa olturrur aajo peepali kake inepu ake ajo eton ake etii iltung'anak loosita tenkisudoroto naa kisidai amu ekining ake amu atua ina community naa dii kitii neeku ining ake ajo etaasaki neeku intoki aing'asia ajo kulo tung'anak lemeesita. Idolta ajo kidim nai ena baye ayeu siadi ake sinye yiok enaa enataasa enkisuma toolarin looshomoita. Kesipa oleng naa kegira mbaa kumok aisiadaki, ekitii nyuma toombaa kumok enaa olosho naa ekiyieu ake nikiliki olosho lang ajoki manyito maape dukuya amu etung'uayioki iyiok tenkata naado. Neme mbaa dii ninye ake emuratare, ketii ore ata sii toombaa ebiotisho ekitii siadi oleng. Ore saai kejitoi ore te county ang e Narok naa ninye narikito tesiai enutai oontoyie etii sukuul. Naa tenijo aing'or nai ore sii kuna kera peegira anutayu tenkaraki ketii keeta keji unprotected sex. Neeku imaniki ajo ore siinye esiai e biitia naa kegira ailepu oleng tolosho lormaasai. Wow, ashe oleng nchoo siyie manyaaki aatum orkilikuai oing'ua enkitesheni peyie kishukunye terishata oldaikani kuti otii dukuya kiponu aimaki kuna baa etipat niaku milamari. Yaki olomon lenkiguran teseuseu nalulung'a te Sidai FM. So it's down to business here. Oleng olainining'oni le Sidai FM enkolong e Friday ontarikini 27 olapa le isiet olari loonkalusuni are otikitam obo erishata nalik lomon oipirta enkiguran ekaaji enkarna Milton Ole Salaoni kiyie Perermerik Abumayang. Ore kinterunye olosho le Kenya nelimu lomon nchere iding'ie entim olosho le Colombia osilan e rugby osiligili entim e Kenya Lionesses najing'ie enkesha oldakapita erishata edukuya idong'o mpointi nara 12 tialo 15 tenkiguran najing'ieki ina kesha naiguranaki torgoroto le Nyayo Stadium tenkang kitok e Nairobi. Enkiguran te Sidai FM. Ore tidialo orpolosie te draw e group stages e Champions League nataase tenkolong natulusoyie netipika group A mural entim e Manchester City, Paris Saint-Germain, Leipzig tenebo entim e Club Brugge. Ore group B netii Atletico Madrid, Liverpool, FC Porto tenebo AC Milan. Ore group C naa Sporting ZP, Borussia Dortmund, Ajax tenebo Besiktas. Ore group D netipika mural entim e Inter Milan, Real Madrid, Shakhtar Donetsk tenebo FC Sheriff. Ore group E netii Bayern Munich, Barcelona, Benfica tenebo Dynamo Kiev. Ore group F netii Villarreal, Manchester United, Atalanta tenebo Young Boys. Ore group G netii Lille, Sevilla, Salzburg tenebo Wolfsburg. Ore group H netii Chelsea, Juventus, Zenit St Petersburg tenebo entim e Malmo. Enkiguran te Sidai FM. Ore tenkiguran empira olosho le Uingereza naiguranie enkolong etaisere naa kiguran mural entim e Manchester City tialo mural entim e Arsenal tenakira saa isiet ormisiai tiatua orkuroto le Etihad Stadium. Ore mural entim e Aston Villa nitomon mural entim e Brentford tenakira saa 10 enteipa tiatua orkuroto le Villa Park. Ore saa nabo ormisiai naa kiguran mural entim e Liverpool tialo mural entim e Chelsea tiatua orkuroto le Anfield Stadium. Enkiguran te Sidai FM. Ore tololo omon oipirta enkiguran empira olosho le Uingereza ninye eidipie ilomon lenkiguran ayiewuaki erishata naserian ekaaji enkarna Milton Ole Salaoni. Wawashe oleng olainining'oni lenkitesheni naisul tiatua olosho le maa te kuna saai kigira aapuo dukuya kiriamari tenebo oyie adolta naaji etabayie tenakata saa imiet oldaikani oora 40. Naa ore naa ketiu nejia kigira ake aaliki aajoki kiata lomon tenkitesheni neeku rretena piitumoki atooshoki iyiok esimu inkilikuanishore ilomon likiata tenkitesheni te kuna saai. Nadolta naake kayieu ake nikitumoki aatang'amaroto nabo o nabo naserian moloni. Kiata mbaa naipirta gender based violence tiatua olosho lormaasai. Kebaa doi naa kama naai tolturrur laijo ele lemwepo kaidim tabaitie ele arrabal ashu kai nai igirara oshi kakwa duo oshi strategies ashu nkoitoi nigirara aasishore piitumokiki atodol ajo kintabaitie ele kilikuai pemeitoki aaku kiarare orpayian entomononi ashu arare entomononi orpayian pemeitoki aaku kulo le mang'ati ogira ayau enyamali nisulaki toormareita nisulaki tena rishata saai nikitii amu inepu ajo ore tenaata naa etaa inepu taata eya ninepu entomononi enye nataara orpayian ashu inepu taisere orpayian naa ninye otaara entomononi. Mbaa naagira aasayu tolosho nemayiolo enaki mookure eeta iltung'anak biotisho oondamunot enoshi naji mental health enake kaidi duo kijo tekimaasai embaye naijo ina. Keya nanu nadol enajo ketanyamalita iltung'anak indamunot oleng kake kamaa duo isulaki erishata nikitii saai nanyamal iltung'anak indamunot neeta iltung'anak stress oontokitin kumok. Eetai pressure ormeitai le COVID-19 nataa inflicted toondamunot ooltung'anak. Kamaa dei ebaiki ena rishata idoldola anaa kilepua matejo tenaata ina siai idoldola anaa ketadoyie naa kakwa nkoitoi niatata peyie idoldola ajo at least itaarari ilo arrabal. Ashe oleng. Ore esiai e gender based violence naa kesipa ketii erishata naa entomononi ironyi netii erishata naa olee egira airony tilo marei netii sii erishata naa enkerai entito ironyi naa ketii sii erishata naa enkerai olayioni ironyi. Neeku tenikijo gender based violence naa ekigira aimaki pooki ng'ae te community. Naa keeta mpukunot kumok. Ore ene kwanza naa emuratare oontoyie naa orkuak ilo oirony enkerai entito. Nikiata sii enkiama oonkera kutiti. Naa ore sana sana naa enkerai entito ironyi. Netii sii ena naji child labor naishori enkerai meshomo esiai. Kitau entoiwuoi enkerai enye te Kenya neya Tanzania meshomo airrita nkishu. Oh, nejia nena baa naagira aasai tendaalo inyi. Ne, kwa mfano. Neeku idol ajo ore tina rishata naa enkerai olayioni ironyitae. Amu kegira amitiki enkisuma, nepuoi aapik esiai nagol, esiai nairoshi. Neetae sii child abuse. Kidimayu naaji nikonyi enkerai olayioni, naa kikonyi sii enkerai entito. Neeku ore enikiasita yiok enaa community advocates naa ekigira aiteng'en community, aas community education. Amu ketii oshi imbaa naasa naa ebaiki nikitoiwuoki apa keesa nena baa. Neeku midol iyie enaa igira ainyanyasa oltung'ani amu kitoiwuoki apa keari nkituak. Neeku midol iyie enaa kentoki naitorrono. Neeku ore taata ekigira yiok aiteng'en olosho lang aajoki ketii imbaa naaji nemishaa. Ketii naaji imbaa naa kegira aitodolu enchalan tolosho lang. Amu teneeku naa keetae olarrabal loori inkituak ashu nishoori inkera meshomoita esiai eton aa kutiti ashu nemurati inkera kutiti naa nena lelo kuaki kegira aitodolu enchalan te yiok naa ina nagira amitiki yiok mashomoita dukuya naaji te maendeleo ashu te uchumi. Neeku ore yiok enikiasita enaa olturrur ekiasita community education. Kamaa naaji matejo amu ore tenakata elelek oshi aa itumutumu olturrur looltung'anak 50, iltung'anak 100, kake igira tenakata ang'amaa olosho loormaasai telulung'ata. Kakwa dii naaji nkoitoi naidimi aatusuj? Matejo naaji idim entoiwuoi ashu olee wentomononi enye aatusuj peyie meitokini aishakeno mbaa naji etaarate orpayian wentomononi. Ore naaji nkoitoi naidimi aatusuj naa peirori. Ore naaji tenaa enkitok naikosea naa kelikini amu tenirorieki naa kening. Naa tenaa olee oikosea naa kirorieki naa kening. Naa ore sii tesiai nainyanyasai inkera keyieu naaji neyiolou iltung'anak sheria. Kaja sheria olosho le Kenya kuhusu inkera. Nesuj ina sheria. Alafu ore sii esiai enkikonyare keyieu neyiolou sininche inkera aajo tenidol ajo mikigira intoiwuo inonok aisho naaji esipata ino, keeta enindim ahomo aing'orunye esipata ino. Kwa mfano keetae naaji wuejitin enaa kanisa, indim ahomo sukuul nilo alimu ajo kaikonyitae oshi. Mee entoki naaji nigira ekigira aajoki olosho mairoro. Amu ore naaji enaarita yiok naa ekiure oshi yiok aatolimu esipata. Aiure atolimu atejo ore oshi kwa mfano ore ole nkakulai naa kaikony oshi. Amu kedol enaa naaji mekure eetae, kedoli enaa embae aibu. Kake tenikira esipata naa inakata ake kipuo aatum naaji irmang'ati lolosho lang, naa inakata naaji kindim aishoo punishment naaji kwa mfano. Wow, ashe oleng. Kamaa naaji matejo tenelo matejo tenakata enyamali naipirta child abuse. Kai naaji idim enkerai atasaru arashu kalo naaji aini ashu esimu eidim atoosho naidim anotie esipata arashu oltung'ani oidim ataretu. Ore tenakata tolosho le Kenya keetae inambai naosh enkerai. Kakwa ambai nena? Na 1195. 1195. Kidim atoosho 1195. Naa teniosh 1195 ira entomononi nagira. Naa ke toll free kuna ambai enake irikuaa peyie iyata credit pitumoki atoosho. Lazima piata credit. Osh miata credit. Naa kebolo ilaini kewarie o dama. Naa teniosh ira entomononi nagira airony, ashu teniosh ira orpayian ogira airony, ashu ira enkerai nagira airony, naa itum usaidizi. Wow, ashe oleng. Naserian Moloni tentiaraki enigira aisho yiok induat sidain. Nayieu nikintoki aapuo amurie irking'amaa isimui olainining'o kake eton ashukunye aitumoki anyaki aeu atawaliki yiok atiaki. Yiolo ajo keetae tenakata matejo kwa mfano, matejo anaa tina murua nitii. Kai dii kinko iltung'anak peitieu aatolimu esipata amu eeta oshi endung'et erashe natejo ilashumba nchere eji egira iltung'anak kumok aidaa tentiaraki iltung'anak kuti oteyiolounoto lemeitieu aatolimu esipata. Kai kinko olosho lormaasai metaa tenikinkonyi naaji ashu kintorogonyi ashu ira enkerai nikimitikini esipata ino naa intiu indim aipang'u nilimu ajo kaagirai nanu aitaas ena. Kejo oshi Irmaasai meeku monke enkanyit. Neeku pee kilimu ake esipata mairoro. Ore kwa mfano ore oshi taata ekipuo ntumoritin naa ekitum irpapaini naa ekipuo airo esiai emuratare. Naa meeku naaji emorore tenaa esipata agira alimu. Neeku ore naaji enikijoki olosho lang maibung'a esipata. Amu ore entoki nashukito yiok siadi naa ekitamoo aisudoo esipata peedoli yiok naaji enaa ekitii sawa. Naa isunkurisho ina. Nikiyo nikilimu esipata nikisuj esipata. Amu ore naaji ore ntokitin naagira aasa tolosho lang naa kitodolu ajo metii enkanyit. Kake tenikisuj esipata naa kelotu enkanyit ailepu. Wow, ashe oleng inchoo siiyie menyaaki metang'asa aisho yiok Angela Muriet amu adolta ajo kiata orkilikuai oing'ua enkitesheni kishukunye terishata ooldaikani kuti otii dukuya. Orkilikuai le biashara ajo kigira naa aliki ajo era olaramatani oramat inkishu, ntare tenebo nkinejik. Nelo oldip sidai te pookin oji Tik Dip or neidake irmasher loompukunot pookin toomasaa inonok. Ore ele dip oji Tik Dip neing'ua enkampuni naji Kenagro Suppliers Limited. Oldip sidai ele oibooyo imoyiaritin kumok nayau ilmasher toosuam inonok. Ore nele nikigira ake aliki ajoki imbung'a olchani naata esidai. Ore nele shani naa keibung' naa lelo papit loo nena masaa inonok tenkoitoi sidai oleng' naa kelala aishu lelo masher tesiokinoto oleng'. Elelek bei enye naa ketumoyu naa toonkiririkinot napaasha. Naa ele dip naa le Tik Dip. Etumi sii ele dip naa le Tik Dip toowuejitin pookin neemirieki irkeek loosuam aa agrovet pookin nikitaaniki. Teniyieu naa niyiolou nkumok naipirta naa ele dip le Tik Dip likigira naa aliki ajo keishu naa irmasher naa tesiokinoto oleng' toosuam inonok, tooshoki naa ole Koikai esimu too kuna ampari 077 1 8 0 6 2 5 4. Naa tenitii Kilgoris tooshoki naa Frank esimu piitumoki naa anoto ele dip ilo naa alo aasishore enaa olaramatani loosuam. 077 0 4 6 5 0 1 6 3. Ore ele dip naa Tik Dip oldip sidai te pooki kata. Wow, ashe oleng olainining'oni lenkitesheni e Sidai FM, ashe oleng Angela tentiaraki ilo kilikuai linchoo yiok te kuna sai. Adolta naake ajo ikurita yiok erishata katukul naa ore ake etiu nejia kegira naake aliki iyie ajoki tijing'u tooshoki yiok esimu tentiaraki kiata lomon tenkitesheni kigira aimaki imbaa naaret yiok anaa olosho lormaasai te kuna sai. Tooshoki naa yiok esimu nkilikwanishore naa ilomon likiata tenkolong' eduo taata. Teniata enkikilikwana niyieu ninkilikwana tialo naa enkironya tiatua irmareita amu eimaka naa ina seriani ajo mee enkironya ake oontomonok kake kironyi poking'ae tiatua irmareita. Teniyieu sii ninkilikwan tialo naa ilomon loipirta nkikilikwana naipirta emoyian e HIV ormeitai le biitia naa tang'amai naa yiok tenkitesheni Sidai FM. Alo Sidai FM. Alo Hello Sidai FM. Poa sana Pauline. Etang'amua oleng. Etang'amutua sininche. Ashe, kitang'amutua. Amu kioliki Richard ina. Aya selem Pauline. Ntau duat inonok naa napaasha ashu nkilikwanishore nena lomon likiata tenkitesheni. Sidai FM. Alo. Angela. Eo. Ipo oleng. Oi. Supa oleng. Tumesalimia. Etang'amutua sinche. Etang'amutua. Elizabeth. Mjadala yenye mko nayo. Nkilikwano. Ashe oleng. Sidai FM alo. Hello Sidai FM. Ninyana. Ipo oleng. Ndio olikitaiki chana naa ketii sakodini naitetea naa ninche lewa. Tolimu akeyie shida ino. Nena. Washe oleng naa polo oleng tentiaraki yiolo dii ajo ore kigira airo tenewueji kigira airo kake eyieu nikiyiolou ajo ore kigira airo keetae iltung'anak oogira aimaa engoloto oleng. Sapuk engoloto nikitoning'o ajo keyieu akeyie naaji ele payian enkiti legal advice. Keyieu akeyie oltung'ani mayiolo moloni kake kaiteki ajo itumoki iyie atawaliki amu adolta sininye Richard ajo kekiata tenewueji amu kekidol ele payian ajo enyamal amu tayari idipa apa aigeroki. Itodua? Niyiolo ajo ore piinger neisir netukuny. Iya. Ore taa inewueji ewueji nemurutieki mayiolo nanu kake mayiolo duo ajo kai kias kake Richard nyaaki siyie tang'ama iyiok kidolta naa ajo ore naaji enkae intention naata ele payian enaa enesipa naa ketiu naa enaa keyieu nitoki aidong ena tomononi. Neidipa apa aigeroki mpala netiu naa enaa kishorita sinye ena tomononi ele payian vitisho. Neeku kamaa doi ebaiki ine, kanyoo doi ewalata ashu kanyoo naaji naishiakino niasi tentiaraki amu ayiolo ajo iyatata eyiolounoto nindimidimi ataas pee iyau ormarei tewueji nebo hoo naaji ata tenenyamal. Ashe oleng olainining'oni lang ote kulo omon. Ore tenakata ena siai e gender based violence pee eiterunye apa naa ntomonok apa pifokasaki oleng onkera. Neewuo taata enkop aibelekenya etaa kegira irpayiani aiumia tenkoitoi nagol oleng. Oloiroro taadoi ilo. Olotigire. Amu lotigire irkumok. Amu ore pintoki aing'or tenakata tenkop ormaasai orpayian olo ajoki lewa ashu elo airipot ajo atara enkitok. Yiolo ajo enkurruna. Naa kajo keetae taata keyieu neyiolou ajo ore najo gender eitu taadi eji women based violence. Eketejoki gender based violence. Ore apa iltung'anak otipika netipika naa inclusive. Meeta oltung'ani lemeiumisai tenakata ore taata ilo payian kepuo ake tenakata sininche amu kilasima keyieu ilo legal advice. Amu ore mpala nindipa aigeroki oltung'ani nincho naa kajo ketaa naa mpaka neeku esiai oolakilini naake peyie euru naa ashu ipaliki naake peyie amu idol naa ajo itejo tenijo earare keyieu advice naa ketum naaji kansala ashu eliki orpayian le kanisa nepuoi aitoton aitau pokira are airorie. Tenaa ketaa Naserian. Naserian kamaa tenduata ino. Yaani ncho siyie yiok induat inonok anaa entomononi kamaa naaji kingerokoki olchamba ashu emploti. Nilo naa alo adol ajo etaa nkaik inonok etii. Mayiolo naaji enake orrekie onarikino peyie ore oltung'ani likinchoo enkiteng nintoki iyie aaku ormang'atinda lilo tung'ani ometaba naijo eji kaen maisha. Kamaa naaji matejo tenoshi duo nyuata ninyokitata aajo maautu irmareita ewueji nenarikino. Kakwa dii oitoi naaji naanarikino ashu steps naishiakino nesuj ele payian tialo peetumoki atodua atejo mepibatishu ena kias opa naigeroki entomononi enye amu iyiolo tadii ajo ore enoshi kata eton inyorrata oltung'ani olikae naa indim aitaasa oltung'ani entoki pookin niyieu. Kake ore peelo oltung'ani nibelekenya ashu eim oltung'ani nabo nkiri teneim entomononi iropiyiani omali naa kiata ake orpayian. Kalo naaji orriki onarikino nesuj kulo tung'anak peetum esipata amu kidol naa ajo kirowuaja ena. Ore ena natejo ake Richard peesuji naaji esiai naaji keji legal esiai naaji wakilini peepuo aretoki neretoki sii kanisa tenaa kepuo kanisa tenemepuo kanisa keetae sii kulo payiani naaji le community. Community. Keyieu naaji naaji irpayiani neponu neiro nelimu naa amu kidim naaji anoto eretoto tine. Kake ore naaji tenanu kayieu ake naaji najo enotito tanakata iltung'anak tamaa oleng. Etaa naaji yieunot ake inonok natii dukuya. Neeku ore ninye te kiama mekure apa eetae enyorrata. Keeku iyieu ake oltung'ani enkaraki idolta ina niyieu nilo atum teninye tenaa engarri tenaa iropiyiani tenaa enkaji. Nemewang tadii sininche ata intoiwuo ang amu kijo ayaki oltung'ani nikijoki kanyoo pikiyaki oltung'ani lemeeta toki. Neeku ore naaji enaa enatejo naaji tedukuya keyieu naaji nekintoki yiok ashukokino orkuak lang sidai amu mikiarita orkuak. Kalo dii kuak ilo sidai lang? Orkuak naaji ilo taa likitung'uaitie amu kaiteki ajo etii akeyie ewueji nikitabatatare peyie ashu ewueji negira ashikinyie yiok. Keetae kayamini ajo keetae apake duo orkuak irkererin oosuji ata tenkiyama tenkaputi. Majo kishoro apa irmaasai iropiyiani kake ibelekenye etaa naa etaa ninye ata biashara. Ore apa ilong kiata entumo tesiana negira airo oleng ajo etaa ninye tenenutayu enkerai nitayu biashara badala ning'ori naaji esipata ena kerai naitunutaki. Neeku kejo ena familia entito eyau kuna ropiyiani peekipaliki intae. Neeku mekure eetae esipata nemekure eetae naaji olapa ng'ur nemekure eetae enyorrata. Etaa ore kila kitu nitaaki biashara. Neeku ore naaji nanu enajoki ilo papai kajoki pole oleng naa ning'oru neng'as duo aing'oru ina retoto te level e ground. Tenelaikino nelo kotini. Kanyoo naaji Richard orkilikuai lincho irbarnot otii iltung'anak leton eton kegira ninche aanyorra naa noona taadii ake mali ompuloti naa keponu ake sii ninche iltung'anak leton eitu eaku etabaitie naa meteyieri tina moti. Ore taata kaidim atuutaki aomon irbarnot aa kutitik nemintoki alo anyorru oltung'ani amu keeta ntokitin. Tonyorra oltung'ani toltau lino pookin, ninyorru oltung'ani amu todua nduat enyenak ajo kibung'a oninono. Naa tayiolo ajo amu ore oltung'ani linyorru tenkaraki keeta ntokitin neme dii ninye itonyorra ntokitin enyenak. Ore taata piilo anyorru oltung'ani amu keeta mali ashu inyorrunye oltung'ani entoki niyieunye, tayiolo ajo metaa dii taata olchorra neme enkang nikigirara aitayu. Biashara iasitata piitum iyie ina toki naata ele tung'ani piing'ua. Amu ore taata ena mama nagira aing'ua ele payian amu enoto ina plot neitishia nemeeta apa aitoki nayewuo aing'oru ninye tele payian peedol etodua ake ajo keeta nguvu nainyiang'akinye entoki nayieu. Ore ake piibung ena kiteng apa nayieu amu ishooki naa toltau sidai niteru ninye atayiewua neorori. Ore ina neme naaji entoki nashet irmareita neme entoki naya yiok dukuya. Amu ore peeku naaji eking'oru intokitin oltung'ani amu keeta ntokitin naa ore piilo atum kuna tokitin ele tung'ani wenkata naishunye nena tokitin amu keishunye. Emidol ajo neoro nena ang'itie. Neeku keyieu iltung'anak naa oltau ing'or oltung'ani ondamunot ashu nduat tenaa tenebo. Kake ming'or intokitin oltung'ani amu inoshi taata piidol ajo ketii iltung'anak oogira aasisipana tenkaraki amaa ilo payian otejo ketaa kagira aitishia ashu kaaen. Emekeya naa peetum ainosa aawa entoki apa naishooki mekure etii amu etaa ele payian disturbance. Etaa kegira ele payian aisumbua ena tomononi amu idipa aibung'a entoki naata. Neeku kajoki nanu irbarnot ore taata peepuo aing'oru iselenken niyamiyama eng'oru tenkoitoi sidai, eng'oru tenkoitoi Enkai, eng'oru te kanisa, nitumutumu aing'ura iltung'anak toltauja linyi metaa mme mali enkop ing'oru tenidol oltung'ani liyieu niyam. Amu ore entonoto e kiama neme entonoto oldaikani aare, entoki naiton milele ilo tung'ani. Neeku ore piijo adol tenakata ele tung'ani tenitum ena toki niwororo, o tenitum tiatua olapa. Yeah. Nedol induat inonok incho matudung'o tentiaraki erishata manyaaki ashukokino. Naserian. Itolikio yiok ajoki ore tenakata tena rishata netaa ore peyie enutayu enkerai neaku enkerai biashara. Neaku keng'ae dei esaru enkerai olosho lormaasai tenaa ore naaji peelo nenyamalu enkerai matejo tenegil enkalamu amu mikijito ninye yiok enkilata enkalamu teniroshiu enkerai amu eton ake eeta erishata naidim ashomie dukuya tenkisuma. Keng'ae dei esaru enkerai olosho lormaasai tenetaa ropiyiani taata matejo ninye duo matejo uti wa mugongo ashu ninye duo embaye netaa ninye enkiroshi napiki tenelo naaji nenyamalu oltung'ani. Ore nai enkerai olosho lormaasai kidim atasaru sukuulini natii kanisa. Ore sii kuna ambai nai nikinchorutua kidim enkerai atoosho netum eretoto. Ore sii intoiwuo enyenak meeta oltung'ani oidim aawa erishata entoiwuoi oltung'ani. Nena toiwuo enyenak ake naidim atasaru. Neeku ore nai eneyieuni nikinko naa pee kinteng'en intoiwuo peeyiolou eniko teneramat inkera enye tenkoitoi naishiaa. Kamaa dei amu nena embaye naa ninye naaji ayieu nanu nidol. Ore peyie elo nenutayu enkerai neng'asi aatum empatiki aja tormarei. Bakitari nena naapuoita dukuya tolosho likitii saai. Neng'as aiteki iltung'anak sides entoki taa nabo. Neng'asi alayie esipata ning'oru nkaloitie pokira mpisai. Enaa mee nena kibang naapuoita dukuya. Nejo kulo kiyieu nibung iyiok nejo kulo kiyieu nibung iyiok. Neleku enkerai te katikati tenewueji esipata meetae oltung'ani oimu. Naa kanyoo dii nanarikino nias? Ore kwa mfano tenetunuta enkerai kwa mfano enkerai natii nkilasini 7 netunuta enkerai natii nkilasini 8 meetae ninye iropiyiani naishaa peelaki amu nkera naataasa makosa. Neeku kishaa ake peirorieki kuna kera nereti peeshuko pokira sukuul. Kake ore ena kerai tenaa etii nkilasini 8 netunuta oltung'ani oota kwa mfano larin 30 ashu 25 naa kishaa peeni ele tung'ani amu etoorua ena kerai esipata enye. Ata tenaa ena kerai ake oonkilasini 8 nikiewuo aing'oru kejo ninye sheria ira iyie oltung'ani musima iyata iyie akili sapuk alang ena kerai kiti. Neeku ishaa apa iyie paa tenikiewuo ena kerai aing'oru ore iyie enaa ira oltung'ani musima naa kishaa piituutayie. Neeku mishaa nai peeku intigila enkerai sukuul ira iyie oltung'ani musima. Neeku kishaa nai peesuji ilo kesi nai neeni ele tung'ani metii iropiyiani elotu alak neeni peetum ena kerai esipata naa peemigil irkulie ainyal inkera kutitik. Kamaa taa amu ajo paitoki aisho Angela mikinkilikuana maswali amu adol ajo kegira akeyie aaku kumok iyiok maswali. Atii apa ai olong' naa enking'asia oleng'. Etaa apa ai olong' orbarnoti itunuta nkera 12. 10 aja? Naa ore taa duo piinepu enking'asia netupurukutuo kuna toyie karibu pookin te sukuul aaponu aaku intomonok. Naa ore taa ele tung'ani eton ebaa ladi are litejo 30 etii matejo 20 amu oltung'ani le university. Kanyoo dii naaji nanarikino nitaasi oltung'ani laijo ilo kulingana taa weyioloto niyiolo iyie wesipata naaji nanarikino nishori iltung'anak. Bora akeyie itabayie ninye larin 18. Tenintabaya larin 18 nitaa oltung'ani musima kulingana o sheria e Kenya. Neeku kishaa naa peeku peeni sininye. Neing'urari sii ele tung'ani tenaa ketii sawa amaa naa oltung'ani obo itunut inkera 12 kajo keeta sininye ake duo enyamali enye oondamunot ashu osesen. Wow, kainashukokino Richard. Etii naaji enkae naikilikuanua neikilikuan tenaa keetae ewueji matejo duo naaji ewueji neretunyeki ninye payiani tenepuo aimaitie nena baa. Ketii ninye ewueji duo naaji neidimi ataa keyai naa etaa tenetii oshi entomononi naa ketii vile naisaidiai ninye orpayiani. Amu naa tenemetii amu kaisho naa erishata piitumoki atolimu. Imaka naaji ake nijo kegol taata ormaasai tenelo orpayian alo aliki irkulie ajoki aatare entomononi. Kake kegira aasa negira amu ore naa kegol kitodolu ajo embaye nagira aasa kake negira agirakino amu keure nashomo atiaki irkulie kegira negira ake aapuo dukuya. Elelek ake nalo olnining'ito naa keetae ake kake keure naatejo keeritae. Kai naaji indim iyie kaa roruata naidimi awaita peetumoki sininye peiting sinye naa amu elelek taa keer neer ake ikunari nejia mpaka nelo oltung'ani alo aasaki embaye nemeishiakino kumbe ina apa naturrumoko. Ore oshi taata piidol iltung'anak kumok eisesekwana naa ina toki. Amu ore ena gender based violence kewaki oshi enaa enkironya oontomonok onkera. Kake ore taata tenkata naewuo amu kegira enkop aibelekenya, neewuo metaa ninye taata ilewa oogira aiumia alang'u intomonok. Amu enotito intomonok ingufu naa kegira aiko. Neeku ore naaji enairirikino naa ore duo tekulo shomo kanisa naa ketii esarunoto. Amu kidim aing'oru orpayian le kanisa neirorieki entomononi. Amu ore tenakata keetae taata organization kajo oolewa. Naa kajo keetae taata ina organization we have to yes research peekiyiolou. Peyie iteng'eni irpayiani menoto sininche enepuo. Amu ore shida naa natii ake keeta stigma oleng orpayian ojo aaritai. Amu ore oshi toormaasai ore olee naa keji naa kegol. Naa keimagine tenakata enkop ormaasai olee otejoki olotu ajo kilewa aidong'o duo enkitok. Ashu otabora ng'ole oleng'ani enkitok. Neeku ekiata naa ina stigma naa kegira ilewa kumok aiumia amu keidung'itoi ilewa. Ore esipata natejo olaji payian naa kesipa. Neme ninye ake. Amu iyiolo ajo elelek ake sinye elelek ninye ake etaraki kake meitieu naa ake atolimu atoliki irkulie. Meitieu atoliki naa amu kejo enkurruna. Kake ore taata kulo tung'anak oota expose oshomo nkanisani naa keetae oshiake enkikundi oolewa e kanisa, eetae irpayiani le kanisa. Naa kidim naaji atolimu ajo kaayikita entomononi. Kake ore kulo payiani lemetii kanisa naa ninche tenakata enyamal enkiguana. Ajo taa apa aikilikuan amu inepu taata ajo mayiolo ajo kai ketasapuk enyamali oleng. Amu ore taata ore ewueji nijo iyie ninye etii osiligi. Naa ore taata piinepu toonkaulele naa ninye metii osiligi pii. Amu etaa taata tenikiliki iyie nkisudorot oltau lino enyamali nigira aimaa. Alang enaing'oru nanu suluhisho naa paaponaa aipropagate oladuo omoni ashu aitoo ormaringe naitubulaa oladuo omoni ometaba anaa nilotu ayiolou ajo etolikio olomon oltung'ani wrong. Kai dii easi peyie etum iltung'anak suluhisho amu mookure iltung'anak aa lesipata naing'oru esipata nemeokure dii sii aa iltung'anak iloshi naaji naa matejo kwa mfano enaajoki naserian nanyamal. Maing'or naikilikuan kewon ajo kanyoo paa nanu etiaka. Eji kadol najo tung'ua iyie ina amu ore oshiake nenyamal oshiake shida ake ninye shida bin problem. Itodua ninteru aaku ntokitin naijo nena ijo kai dii kanyoo dii kindim atiaki olosho lormaasai enkolong e taata. Iya. Kanyoo doi nanarikino nias olosho lormaasai peyie eaku iltung'anak iloonyor olosho nenyor iltung'anak lenye nenyor aitasheyie esipata alang enaaku ore enkitashoto nagira iltung'anak aitasheyie naa ntokitin naidaki iropiyiani wenkoshoke netaa ninye epikita iltung'anak dukuya. Ore naaji enikindim ataas naa ore kanisa, ore naa tolosho lormaasai neibung'aki kanisa oleng. Naa ore sana sana ninye ntomonok onkera naa kepuo kanisa. Neeku keyieu naaji ore kanisa neyau nkiteng'ena naaji naji na social education. Nkiteng'ena naaji nautaa iltung'anak tenkaraki naaji imbaa enye ebiotisho ashu imbaa naaji ake maisha. Neeku keyieu naaji neyauni nena programs. Keyieu naa keetae naaji ninye seminar, neyauni counselor, neyauni olkitarri, neyauni wakili, peelotu naa nena sipat pookin ashu ina kiteng'ena pookin nalotu abaiki nkaulele. Neeku peasi nejia. Ore sii toosukuulini kidim ormalimui aiorganize entumo neipot owakili nelotu dii aiteng'en irmaasai ajoki kai dii oshi ikununo embaa enkulukuoni ashu neipot counselor nelotu airorie iltung'anak. Amu imaniki naaji ore naaji esiai ena nijito ene mental health ketii atua irmaasai kake meyioloi naa ajo kai iko oltung'ani peetum eretoto. Neeku ore naaji nena institutions naidipa atabaiki irmaasai peyau nena kiteng'ena niteng'eni sininche irmaasai ntokitin kumok ata esiai e biitia. Wow, ashe oleng. Ajo taa pikintoki aipir ilo marei le biitia. Kamaa dei ebaiki ena rishata tele turrur oji Mwebo? Kebaa eroruata nigirara aaya peyie itumutumu aitamoo irmaasai nintayiololo nintudupaa sii orkilikuai aajo keetae ormeitai le biitia nintamokoko sii lelo tung'anak oomuoyia eniko peyie ikaja peyie errip ate. Ore tenakata Nikipuo esiai e biitia naa esapuk biitia tiatua inkishu. Amu ore taata toormaasai eton ejo irmaasai ore ena keeya naa enooldukai. Mejo ninche ketii biitia atua nkishu. Nemeeta ewueji taata iltung'anak kejo iltung'anak otii idie nemeitumia kinga peyie errip ate. Amu kejo ena ketang'asa ajo ore ena keeya naa enkeeya oomalayoni natii ildukai. Neeku iyiolo naa ajo ore taata sinye ildukai nemeeta iltung'anak lemeponu ildukai neshuko aji? Atua nkaulele. Neeta taata irmaasai ena siai neeku ore taata kejo iltung'anak kisafe iltung'anak leidie. Nemejo naa maiteka ninye precaution naajo matorrip ate. Neeku ekiata tenakata ina shida kake kigira aiteng'en iltung'anak tina toki. Ore tena siai taata emuratare oontoyie naa idol ajo kelo nitumia enkamuratani nitumia embe nabo nemuratie naaji intoyie are intoyie uni meizingatia ena toki najo duo sterilization metaa duo one tool one girl nekiata ina nkae shida naa ninye enkae nagira aenesa ena siai e biitia. Kake ore sana sana naa ena toki najo women sharing. Amu ore tiatua villages naa kejo ake maure oleng'ania enkitok maure nyoo nejo sinye kajo ke nemeeta oltung'ani leyiolo. Imani toliki siyie irmaasai toliki tenkutuk naning ajo nyoo eji women sharing. Inchere keetae taata ena siai naji irporori. Ena siai nang'ari nkituak. Nang'ari nkituak naa ilo taata enkaji orporor linyi nirrag. Nidumunye te mosiro nilo airrag enkibai. Nidumunye tenkibai nilo airrag Mau. Neeku enkaji ino orporor irrag. Ore naa piijo enkaji orporor ilo airrag nemeitoki aata boundary nemintoki ayiolo nemeeta eninko piijizuia koon tena toki. Neeku indim aitamana enkeeya enkop ning'uaa nekejo naa enkitok ormaasani lapa oing'ua Mosiro nejo meeta enkeeya amu eitu eimu ildukai kake inewueji naa etii tenakata enyamali tiatua olosho. Naa ina peeshomo enkeeya atua nkishu. Ore enkae meetae naadii metumi ewueji neipimieki kulo tung'anak. Naa keure iltung'anak neipimi amu meeta oltung'ani oyieu neyiolouni ajo keeta dii ena keeya. Ore naa pinchelewa eitu kimpimi neendelea emoyian agol tosesen eitu itum embaata naa ekilotu naa aya aitasioyo. Naa ina oshi piidol iltung'anak kumok lormaasai ore epuo aatum ena moyian apuku symptoms netaa naa elotu naa meidipa etaa too late. Neeku kiata ina shida naa ketii community taata enkeeya. Neeku ore entoki nang'asai aliki irmaasai naa nchere ore ena siai nang'ari nkituak anaa irporori ashu oltung'ani oirrag enkaji nijo iyie ormaasani lazima peyie kinyor taata kira irmaasai apaashare. Kanyoo naaji nanarikino niasi arashu enkibelekenyata orkuak peyie etumokini aatapaash orkuak otogiroyie erishata laijo ilo? Ore taata enayieu naa ke peiteng'eni iltung'anak amu ore taata eimu enkoitoi e kanisa amu etaa kanisa nashomo atua nkishu oleng naa keiteng'en olosho neiteng'eni sinche iltung'anak ake tiatua ilturruri laijo kulo otii atua nkishu. Amu kegira iltung'anak aatum enkiti ng'eno kake eton ake etii iltung'anak otii atua nkishu nemeeta ina ng'eno. Wow, ashe oleng. Ayieu ake nikintoki aang'as aikonji peyie kishukunye terishata oldaikani kuti otii dukuya kishukunye king'amaa isimui olainining'ok tenebo sii kinkilikwanu enchoto emaswali neton kiata tentiaraki amu adolta ajo eng'or iyiok irkuti daikani pikitumoki aanyaaki aiguta tena rishata nikijo enoolderrat lenkaji enkitati. Pookin nikiasisho tenebo. Enchooki matejo ashe. Yiolo pookin ajo kiata ormeitai loitanyamalishe teseuseu nalulung'a nenare nikiimaki. Etii osina sapuk tenkaraki keeya ooltung'anak negira embata aiting osiligi. Kake kiata embaye nabo nemeidimi aatooru yiok naa osiligi ilalashera lainei. Kake ore osiligi metii nkiasin naa pesho. Naa ina paagira aomon intae ilaisiayiak pookin matang'amai ena chanjo e COVID-19 pee kitum aataretu enkishui orkulikae metii orng'ash. Kingira aaning'uno. Kiyiolo ajo kinyor enkishui ang enaa orkulikae lang. Neeku mikidurraa ninye kata matang'amai ena chanjo e COVID-19. Ena eruata edukuya kigilunore ena moyian e COVID-19. Ekiya chanjo. Tang'amai chanjo osiligi pee kincho orkulikae osiligi metang'amai ena chanjo tenining ajo ketang'amaitie. Noto chanjo osiligi. Nchopo enkitambaa enkutuk aa mask. Ntukuo nkaik tosabuni o tenkare naruko toosekondi loora 20. Arashu aasishore irkeek le sanitizer. Tadamu sii esiai nalamai aa social distance. Ore chanjo e COVID-19 naa kisidai te biotisho ino. Ekibooyo sii tialo naake ena moyian e COVID-19 erridata narridi oltung'ani te sipitali arashu etum dii ninye irbulabul oiroshi oidim ayau keeya ena moyian. Ore ele kilikuai nikiyaka erubata naitasheki biotisho ibung'akino oltung'anak lolosho lolamerika. Ashe oleng olainining'oni lenkitesheni e Sidai FM kigira ake aapuo dukuya kiriamari tenebo adolta Naserian Moloni ajo kajo nanu adolta ajo iyata point neisulaki tialo mbaa naipirta ormeitai le biitia. Ore eton eitu aikilikuan tawaliki ake. Ore enkilikuana nai ajo kanyoo kindim ataas kuhusu esiai ebiitia naa keyieu nai neiteng'eni pooking'ae peeyiolou ajo ketii biitia. Kake ore embaare ebiitia neme embaare naishu biitia. Ayieu nai nira aikunaki inji. Kitumito iltung'anak kumok niata iyie nafasi ninteng'enie milioni ooltung'anak saai. Neeku teneetae nai nena kuti nindim aiteng'ena naa nena dii nafasi amu mikijo keyieu nai iltung'anak ninteng'eni amu minining'ito kulo tung'anak redio naa nena yieu. Basi neeku kaiteng'en intae ajoki ketii biitia. Naa etabawua biitia atua nkishu neme taata, etabawua apa kitambo kijito ake metii. Naa teneipimi oltung'ani nedoli ajo biitia eeta, mikintoki oshi aisudoo esipata aajo ebaiki netaara apa ng'ae ashu kesakuto nkutukie ng'ae peeyiolou ake oltung'ani ajo tenikinotoki naa iyata biitia nias ena najo ilashumba accept. Ning'as iyie aikubali. Ning'as iyie openy anyorraa ajo iyata ina moyian. Ning'oru taa inkoitoi niramatie kewon. Ninyok sii ajo ibooyo peemilo aisho irkulie tung'anak te community ashu tolosho. Ashe oleng adolta naake ajo kigira ake aitu polepole mayiolo Angela eneketon iyata enkae swali. Kaata swali ninkilikuan Richard. Ajo nanu nara nkera naitumita, eito nkera etenara nkang'itie tina keshuko akeyie tewiki nagira alotu. Amaa ele turrur, tadamutua ntae endamunoto ajo amu ketii nkera naapuku te sukuul, namaila naa ketii oshi ninotie naa ajo inoto ormeitai le biitia. Amu kegol oleng amu kepuo naa obvious tenepuku enkerai te sukuul netaasa naa kehomita naa aapuo atum emetii nena pirai naiboorieki naa enutai. Eeta ntae mpango nitipika naa nipuopuo aapuo aishoorie nena condoms naa toonkaulele. Tenaa eton aa tenipuopuo aishooyo nedoli ajo ingirara ai-encourage inkera naa telorere ashu toonkulie tokitin akeyie naapaasha. Ore tenakata piing'as aing'or nchere iyiolo oshi ajo Narok oshi naiongosa tesiai enutai oonkera te Kenya mzima. Naa ore pee kitodolu ajo ore peetii ina nutai naa kitodolu ajo megirai aata nyoo kinga. Kake ore tenakata tena rishata nekiata oshi ole turrur le Mweko nekipuo oshi abaiki isukuulini kuna nikinyikita te area nikigira atii operation nikiisum inkera. Ore tenakata tele rusa tenakata naa eetuo inkera kumok neitu neton aa ng'ole neetuo eton ekiton aing'oru program peekipuo ai-educate inkera. Kake mikinchorita inkera condoms tenakata amu meeta eninturruro eitu kincho inkera condoms. Eng'eno kincho inkera peeyiolou aikinga ate toomoyiaritin. Amu enutai ake errip, kiriamari enutai oonkera ashu eraposhoi oonkera wele meitai le biitia. Niko ama minchorita naa nche nkera. Oo naa tooltung'anak sapukin oshi puopuo aishooyo. Mingirara aimaa ngolikinot napaasha amu kiyiolo dada ajo ore nkaji ang' ormaasai naa ekiure ntokitin kumok oleng. Keboo oshi enkumoi naaponu aaya amu kegol taa sii enidolu akeyie tasati akeyie ashu intomonok neponu adumu akeyie adumu nena condoms ake nejia. Tenaa kaa oitoi oshi inchoreri amu madumu nanu aing'ura Naserian. Ore oshi enikinko temukata kulo kijijini loomanya toormaasai naa ninye kipuoi ake aing'oru duo orpayian oshi oitasheki nepiki inewueji paa tinewueji tooshi eya tine. Amu meeta ormaasani onyorraa aawa ina toki ake edolitae. Amu kedol anaa enkurruna nedoli anaa metiu anaa kulo kulikae oreren amu keya ninche kulikae oreren meeta ewuriata. Kake ore olosho lormaasai eton ing'or ina toki anaa entoki enkurruna naa entoki naijo duo eloloito. Neeku eton meeta ormaasani ong'amaa ina toki. Kake esapuk siinye loloito tiatua nkishu ina nai paatejo ena siai namanari anaa irporori anaa ilajijik ninye dii ake ina loloito ina. Neme accept naa generally ajo kaya naa amu keponu orporor lai enkaji. Ethiopia. Kakwa naaji ka matejo tenakata toolomon oombayie amu adolta ajo ekwetita yiok erishata, kakwa dii irkuaki oomakwa lolosho lormaasai oogira aenesa negira aitudupaa ormeitai le biitia tenebo sii matejo naaji enutai oonkera tiatua olosho lormaasai laa indim iyie airecommenda atejo oi naaji enaa ekepal oltung'ani oning'ito yiok saai? Eetae taadoi ele kuak likitejo ele leragaa iltung'anak irporori neiturrari enkanyit amu enkitok orporor linyi ina orkuak obo ina torrono naa ninye oenesa biitia oleng tenkop. Eetae ena murata oontoyie naa ore ina murata oontoyie neton ake eesitae tesiri amu meekure taata iteku iltung'anak ataas metoning'i kake kegira aasa tesiri keton ake egira aapuroo ninye naaji likae kuak oyieu naaji naa kepal irmaasai. Wena siai naaji olamala namanari airragaa nkang'itie oomanyat naa kelo oshi sinye neenesa ena toki e biitia ena keeya. Naserian Moloni, kanyoo kakwa kuaki naaji irkulie liyiolo iyie lidolta ajo egira aitudupaa biitia tiatua olosho lormaasai nisulaki sii kigira adol ajo kegira ake ainepu ilepua enutai oonkera oleng tolosho lormaasai kiwango kwamba natotiwuo anaa osirinki loonkishu. Metii oltung'ani ojo eji eitu aikata nanu enutayu enkerai ai. Keya ninye nenutayuni inonok nabo ashu ata ninye inkera uni amu etii apa olong kitii atii sipitali tenewueji district. Neriko entomononi nabo inkera enyenak aja naasuja enkerai e class 6 wenkerai e class 7. Na ore piidol inaduo kera kunini oleng, kake ore piidol enkong'u enaduo kerai, ata ninye tenirorieki peno neeta entoki nanininye ina kerai. Nemayiolo taa tenake eeta sii ewueji nikinkosea anaa ntoiwuo tialo enkitubulunoto oltung'anak likigira aitubulu saai peyie etuo nkera amu ore duo tesipata oleng naa idol anaa kiminie dii iltung'anak ormarei ake duo complete. Ashe oleng. Kai najo ore duo apa kitambo tenemurati entito naa keanyu apa metubulu. Naa ore emurati neishoori neyami. Kake ore taata naa kigira amurat inkera kutitik naata ilarin oopishana naa kajo ina sii nagira ayau esiai enutai metaa isapuk. Amu bora akeyie metaa imurata nemekure naa ira entito, kedol enkerai enaa etaa duo ninye enkitok. Neeku ata tenelo aboitare lewa nemetii shida. Amu ore duo apa tormaasai keetae aibu tenenutayu entito nememurata, keji entaapai. Naa teneiu enkerai neji oltupa. Neeku keetae duo apa aibu. Kake idolta naa saai ajo itasiokoki naa aitau ina aibu. Metaa ore ninye eeta ilarin 10 nikitumurataki apa iyata ilarin 7 naa miata iyie shida tenilo aboitare lewa amu ira naa enkitok. Neeku ore ina siai emurata idolta naa ajo kitupukutuo mekure kisujita naa ilo kuak enaa enapa naishia naa keanyuni entito metubulu pee emurati naa peeriki. Neeku kegira ayau oleng ina siai e biitia amu kegira nkera ang'amu orkuak lemeishia eton aa kutiti oleng. Wow, ashe oleng tentiaraki ayiolo ajo ore eramatare mikindipa kata. Meidipa iyie eramatare. Ata saai enilo enkang inyi inepu ake ajo ore enoshi ake siai naasitai neton aa ninye ake easitai naa keton ake kepon alo dukuya. Neeku ore enikinko amu adolta ajo eshomo yiok erishata iyieu ilomon linonok oobayie tenebo sii Richard nikintayu yiok enashe kitok tentiaraki nietuo abaiki yiok tenkitesheni nietuo sii ang'amu olosho lormaasai enkolong e taata. Richard. Ajo ore entoki naomon olosho lormaasai telulung'ata oning'ito yiok tena rishata nchere kibelekenye enkop. Ore irkuaki apa liapa ooshukito yiok siadi nikiyieu nikipal tenakata. Nchere eetuo imoyiaritin apa nemetii enkop, eetuo nkeyaitin, eetuo olorere nikeetuo ashula oltung'anak neitushulai neshula emoyian. Neeku kaomon irmaasai telulung'ata matung'uai intokitin naayaki yiok naashuki yiok siadi naayaki yiok imoyiaritin atua nkishu. Naserian Moloni nyaaki lomon linonok oobayie amu olosho lormaasai tentiaraki amu etaa kindipita. Najoki olosho lang lormaasai etii lubot pookin e Kenya o Tanzania. Ore taata. Ore le Kenya eetuo nkera midterm. Ore ira entoiwuoi tayiolo ajo iyata iyie jukumu piiramat ina kerai ino metushukoyu alo sukuul. Neeku ata tenetubulua entito ino, ore iyie ira entoiwuoi naa kishaa piiyiolo ajo kai etii, kanyoo easita, kang'ae eboitare. Iyie ishaa piiramat enkerai ino. Amu ore oshi etii nkera sukuul, midol aikata enkerai ino etupukuo te sukuul alo entrip Mombasa ninye openy. Nikiwoshoki ormwalimui ajoki kinchoo duo nkera inyi meshomoita oopeny peeshukunye. Neeku tenaa keramat ormwalimui enkerai ino airiamarie kila mahali nelo neyiolou eseriani enye kila wakati, neme enkerai enye natoiwuo oo naa iyie entoiwuoi natoiwuo. Neeku entayiolo ajo ore esiai oonkera naa eninyi, embung'a nkera inyi entaramat, ore eshuko aapuo sukuul etaa kegol uchumi kake entonyok entajo maing'uraki ntokitin naayieu nai peepuo aaku sawa etii sukuul. Orkilikuai obayie lincho nkera ooselenken. Ore sii nkera ooselenken entonyok nai embung'a enkanyit. Amu ore taata entoki sapuk naishoo ntae intoiwuo inyi naa enkisuma. Naa keeku itala enkanyit te papai lino o teng'utunyi tenikiriki sukuul nintoki alotu agil sukuul. Neeku ore naatigila neshuko entayiolo ajo nafasi are ishooki ntae entushukoto nipuopuo aanyok. Ashe oleng. Ashe oleng emayian entae Enkai oleng itaduo tenebo nanu Peter Dio. Tenebo nanu entito orkitoi Angela Muriet. O nanu Naserian Monuni. Nanu Richard Lemei. Wow, najo ake nanu metamayian Enkai lainining'ok pookin oinining'ito duo yiok nitaasi intae emayianata. Kintoki ake aitomon intae ai olong amu ayiolo ajo ore tenikimpon kiasita nji naa kayiolo ajo kibelekenya olosho.